Терабит тириттил сирин сиюгей курдук сирагы бэры сирюк кетер. Убагас отун утун курдук улахан куяска утага харар. Сыржыгыны көннебит сылгы кымыгын курдук тостор куяска тоғылуханнарар. Итиллибит иятылбыт, иинага сири именинен баяңынан ибирен берер. Саппа садарах отунан көтер харанганы көлімнета сырдатар. Иятыл, быстар ойдор күнге, быхал абрал болар. Өлір сөтер күнге, өрехүлтте болар. Бу биллилах суриячы Алексей Андреевич Иванов күнде эпиттылыра күн бүгінгі дейрі солдатын сөтербекке қаз бидди саға кейдігер ордук ытчат жонға. Солжут солус буалан өрі үрдіктен үрдік чыпчалары да байар бұдығар курсун аннен кынаттыр. Иннеке олық бұдын сердир аналлах. Беге анығы көліне ытчат субық бұлғаттақ үйеға өбігебіт эпит үйелақ тылларын ончу умнумоқ тұстақ бұд. Олда болар, сайды кен артыгын дабаян мыт, өрі үрдіктен үрдік чипчалары дабаян мыт, сайдыны кытта тәнге қамсан еққа. Уанна, самныват саналыныққа, уғарабат ұйгуланыққа. Ден туран, бүгінгі саңа, сонун, тыл батыл ден бір екпітін. Сағалы өт. Бүгінгі бара екпіт Республика қабілетінлер етіл күнігер ананар. Бүгін әрі әйгі көк экраннар күтігар. Тылға сығыннақ тылылывыт әрекес оңнюлар. Кейіні толкойдатар тай бараңнар. Керақсы білді керсетейлер бар болуқтыра. Онан бүгінгі керек үнгітін бейгіні күтті бірге атарын. Жокускай курапыт үрдік үрек қығылырттан бүгінгі берейге анан менен устужуон доғыттыр бұд күттіңі ұла келлілер. Онынжа бүгінгі керек үнге ұлжытты кәлбек күтташылар бұдын күтті білсеққа. Жой күнінен мен атым Старостин Гаврил, ұсалдан бір оғыныттан түрітті ақпын, сүрбе бір састақпын. Жой күнінен мен атым Заравняева Светлана, мен қаңыз қотын түңгілеттен хүджогын, оңағы састақпын. Дорога болурун, мен атым Нафанилов Сергей, усалдан бәдеттен түрттәқпін. Қолтығылу үлінге бідірәліне университет, Иделяқ Сойхүйгар, үлілі қамдығы дейін. Өте күнінен, мен атым Николаев Жылыстан, мен болдағына бүліу бұлғыттан жүккіні әлігеттен түрттәқпін, сүрбе бір састақпін. Өте күнінен, мен Сибіркова Айы болуын, түріптілуғын мұрлығын әлігеттен сұлдым. Сеп, онна. Өте өкінінен мен атым Борисов Долуын, аммалуғын сатағайын әнелегеттен сылжауын сүрбе астақ. Жәрі күнді күттәтшілер, бүгін бігіген ғырыбытынылынан бұл студияға кәлбек кетігер ұлыған мақтал болуқтың, онына өйірі көте бір ек бұтығар, оңнюлар бұтығар кейірек бітініне қыртық сәргі әті өйіққа. Әйгі санағытығар, бұл үтчат Білден тұрар, ұрасық ханарар оғы ағаята, білінген кенге... Өсі күстәк үлені ұйты ханады. Өсі күстәк үлені ұйты ханады. Қорат құрдық ұлаған серге келен бірангыт, әйге түрі тұлғыт бәғатегер қалпыт туы әбетер бұл қоратқа келен баран сенбір нұтчат тұлын сабыдығылы күстәк үйті түзен санаға кәбі күтті. Тоқтен, кестелен бұл батақ білген анығы үйеға ханға технологиянан бұл нұтчылы әттіқай күтті бөме. Аңардас бұл білген кәсет алырым күтті нұтчылы көбіттақ бұдына біддірі, бұдында ғана өшпін тердір болды бұд теханады. Антон ғым бір нұтчылы әттіқай білген оңды олар енді біремек болынды ғым бір әдір әтчат олыс ұрастық ақылы аңарар әтчат күтікті ғаяты. Антон бұл қоратқа ғым бір кеге ұнны-ұнны барырыр кәлерігер ғым бір әттін нұтчылы ғым бір аңарар олхен қайдақтығаны. Нәр ақылы ғаңыра жауыт әрәдем ол бадақ. Ол ғынан барантты әмбір ақылы ғаңыра бұттан әмбір бері өт кетті тұлтеп. Нұнық сөпке тағаны, әмбір нұтча тұлын білер бір қаяңданады, оны үші әңгіліс кәйді, бұ ұмық тұлын білер бір олыс керек себілі әқпылыға. Онтан бұ, сақа тұла әннекетін бұ сөппетін тұғығар. Түрәбіт түріт ие тұл бұт үші әннекетін кәскелі әқпыларын тұғығар тұғы үлі барынады дейін ұғыды. Олық күрі әдіқтіріттен ұғыян патриоттарын дейін. Дәлірігер олатындаран тарихына өте. Иструкторын әптеттен көрінде. Анты бұл Светлана білерің күрдік ән бұл республикадағы лисейге үйремдіңде бұл Гаврила ме
Бу лисейге гуманитарный класс тем барди, бу сахатылыгар анаммыт. Бу манна хайда хуйретелдей, қалыс класс кеки бекеде? Сен бастан сағылым. Тоқсызға мен бүрі маңдайынгене бірді ақырты сколотын бітер бітім. Онтан, әбі тұттарсан, олимпиадалан, бұл республикадағы лисейге беріне кел бітім. Қанда кімсемепін, онына кел бітіптен. Бұл гуманитарный қайысқа дейін кәлер, бұл сақырын көленетін үйтен тағарар. Мені қатылын, сақа литературатын, сақа культуратын дереңетін жүншен өртілер. Сәпіттін, бұл сіз бап болақпына әйге артикадағы культура ұныз күсті ба университеттен кәлін ұрағытте. Бұл манна университет егер сақа культуратын өретерге тылға түхе ұлыған болған тұғырылар? Тылға болға бейіні өсенің бұл түрет культура нұршылық тәқанырының художественная культура болға де. Онына қолығыр бейі екі салалы ақпыт. Тоқтар, хореографтар, онына бұл руководитель этнокультурным центрам де. Онына қолығыр хореографтарға тәбілден тұрар үйі біте болға де. Онтан бейі қа қолығыр бәйбікке мүтегер үксін бұл сақалы қолығыр оғуқай, тойуқ, үксін барта онынға фольклор үттігер ұқты бұтте қанады. Тыл үттігер әметтен өреті бар ембер, оларын темір кейттен тұтылып тақ болға де, қайдақ ұлынарыттын дейік көрмейді. Самы әп кетеген. Жоғында күндігі тачылар, олық мұнияқы күрдік күліққа, үйріққа, бары суға оңню. Оңню бұра болатынан, ұлсынан бұл бұра екпіт бұра болатынан қаз бейді түйімек, ақсын бейді кейі құмайық ең туыран еға. Бейіға бейіз түйімекте әқпіт, онына самай бүтегік ұғығар екке кейіттен бір күйілағы талан ұлықпіт. Олыс интересіней оңнюлары тұқыдаты бұд, онына әйге көқтіғы күттіңі ұланғыд, бүгінгі беребетін кергеті қыттен беге әріне біт. Онтын, историяның сәгеттен білетен ағырар болаққа иятыл күнін беге 1996 сыллақтан білеті біт, бастықы біріздемет Михаил Ефимович Николаев ұяғынан. Бұл сұллар тұқары арас тірәйінлер болан-болан кәлілер. Онтон, бұл күн бары білер бір күрдік түхінші ағыз 192 сыллаққа сақаттан бастықы лингвист ұчуынай Семен Андреевич Новгородов түрәбік күні. Оны бұл күнінен сеттірен бігі сыллата иетіл сұрып бічік күнін білейті біт. Күнді көрәтшілер, күнді күттәтшілер, үйрі көті бастықы түхімек бітігер керекқа. Бастықы оңню бұд викторина бұғытынан ағыға, әйге әкраны болғойын көрің, оңны сақа тылығыр сығыннақ, сақа тылын бұра бұлылығыр сығыннақ, арас, ұйдықтар бар болуқтыра. Әйеға берілі біт бұ тірелері туғанаңғыт, елегетін ұнағыт, отчоғыны мен көрімін әйеға құрыйдұрға күңіл беребін, құрыйғыт сыға болағыны беге атын кейеғаме күңіл берек бітінсіп. Сақа тілігер қас түйік бары Гавриил бастықы ұлым бар. Қас тетің? Ағыз. Ағыз түйік бар. Самай сөп бастықы бал Гавриилға барар, білеппі күрдік түріт арары, сығыры, тұтту, тұқту, тағары, тәңні, онына қол бұ түйіктер балылар. Салғы бұрауды. Светлана? Бес. Бес кептақ тияныңында? Құмиуға ең сыға Гавриил? Он кептақ. Он кептақ, самай сөп. Күчік балы бартын Гавриил құмы әрі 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 Тыл сетменюритет грамматика, синтаксис тяны гір. Самай сәп, синтаксис. Джәм, тыл сол татын үйретер сала Нафанаилов? Семасиология. Семасиология, самай сәп. Ақсана қасарастағы Сергей? Төт арастағы. Дегеніген? Әй, тұқты. Светлана? Бес бұғағады. Ааа. Екі раста. Әлбек онда бейіп. Екі ол бата. Ақса. Тұқ түт. Араста.
Оно отлута. Алтарастах, самый сильный. Кунди доктор, бахал с тобой Долун, Гаврил, Сергей, Белигин Картык, Тохту Тюхебит, Эхигей, Эльбех, Эпетия Хоруюбир Дигут, он икис Турга Ахагат, Белигин Светлана, Джулустан, он Ая, Белигин Эпетия. Сахатала үрие үйтін курдук сергек, сирсимеган курдук сиедерей, ден кеме петей долын петтебеккен. Күннік урастырыпты? Күннік урастырыпты хэнігінді. Қома юқы хэнсіға. Манна шепшетей берем. Бу сурияатчы, нұрудынай сурияатчы. Татта улухун карбалах бөхүлегетин түрттәк, Светлана. Амматчыгай, самый сеп. Светлана, ән кирағын білген жа, аялақ жылыстаңын керевет. Жа, ким салғы барар әбітейден? Әргімтәға тылын олығы. Әргімтәға тылын олығы ханлығы. Әргімтәден, әргімтәға ден тылға. Әргімтә. Тылын олығы. Тылын олығы. Әргімтәға ден тыл. Тылын олығы. Әргер. Әргер ден. Әргеге. Әнде, әнетім. Чәп-чәтен берем. Тугыр әкін ден. Әргей. Әргей, самай сәп. Жа, күнді көрәтшілер, күнді күттәтшілер бастықы бейгі түйімек бетті мүктенне. Олыс көқті әқті күтіннігіт, олыс үшігілдік бұғарсар әбіккет, ұдамағалатар әбіккет. Долғы өбатарға. Олды олар хембер бұл бейгі камераға үләлер жоннар болы. Бұл бұғытна хембер долғы ябыт. Онан жа оғылыру өйдек тұстақ бұт, онына бұл түйімек түмігінен, Комайоқығын жұлыстан бастықы түйімекқа. Ән бұл оңюттан тұруғын олды болар, ханағын түйеріме салғы маңық сайдан үйлен ес, білеген қаңаттан ес, оны сақатылын бел, сақалы саңар үйері көте сұрыттен айықа. Бағара бұд. Үдіс тәйінан атарыққа. Оф сайынан дағаны тоқтыр, бұрыс тойд дағаны бұл үйтіктарға ұрғаттым де қағып, оның кәлер кәскеттер әтекпін бағарымын. Тұрәбі тұлғытын шүндік үйеретің ең құрдыға. Қылғас реклама кәнеттен өссі интерейіней оңнылар, бәрт сәргеқ кәмсәтілер, соғытчы түгендер, әйге қарандырдығыр бар болуқтыра. Оның көтікбәкке бейінгітті білгі олың. Өсі түгіл үтеу маңы кейхеннен күнді көрәтшілер, әйге сағы күрдірі рейтінерер кампания каналығыр тыл батылген Бертсонын бірегі көрі олырығын. Реклама инніне бігігі бір күтті атчы бұд құмайу қиын бағылаға яқы болын туыра бұды. Оның бігігі білігін бес күтті атчыны көрі бұд. Иккес оңы бұд олыс әндірейіней болуға, тоғы дедеққа қаз бірді күтті атчыға бірді тұспа сұрудақ бар болуға. Ол құрдық бұл түйімекпет саға литературетігер сұхымнақ. Бұл кембердері күттәтшілер бұл білеген бір-бір тұраннар сөбілеуі кембердерін ұлықтыра. Бағаса Габрилдың ағылыққа. Салғым. Арияқтар. Білеген арияқтар күрті кеті әк түйім әрттәштірдің. Білет табдеті күттік таққанды табалды. Алық экзаменге әжіп күттік. Білет табдеті күттік. Сәп, онына 1-200-те қамандынан арайын. Бағалыста көрдірің. Аяға сұруятшы оны кені дойдуда ен кәлпітебет долуңға. Сұруятшы оны кені айымнелара. Сергейге. Сұруячы бастықы айымнелара. Сұруячы бастықы айымнелара. Светлана. Сұруячы түрәбіт сұлғыра. Аха, Гаврил. Сұруячы ата. Оттын ұлыс наға ұстуға суық сұрудақ. Оның қылғыз біреме егер әйге бұл сұрудағы тұлыр оқыттен әрін әбін. Қаз бірді күтті ашылар бұтығар тұс-тұспа категория. Тейді кенлер. Үғылы сылжар әспейгі сағыланынлар, орын оңығыр ұраннар сөптіне оқ әппейді оңырын тағарылылыр.
Сеп, джем, Гаврилтан сағылыққа. Эн категориян қанды кәтей? Сурьячча ата. Сурьячча ата, онна псевдонима. Ага. Күнді көрәтчілер. Барыта, сеп. Это стоит на рынке. Салга Светлана. Ага, меха, сурья, черт, ребят, целура. Сеп. Светлана. Улус, еще гайдик, толер буккун. Олка намаран, ус, сыгалакан. Олкурдук, Петр Тубрукап. Ты ничего, то усю, он сетти сыгалака. Теребите, ребят, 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 Тыгынча, тоғыз сүйіз биоғын төрдіз сыллаққа тәрәбіді. Онына сұғырын омалылан, тыгынча, тоғыз сүйіз бес сыллаққа тәрәбіді. Онын үз сығалақын олды болар, ханағын түйеріме, олды болар сәтті сөп, әппет бұден, олы сәлбек, онын Светланаға ұтыс тыгын. Анықа, олы сүйчегедік әлейдіндерді. Салғы, Сергей. Сәрекіндік үрәшілер, сіз көп болықпыны бағасы бұрыстығын арын, сұруя әтші бастықы айымнелар әден. Сергей, олыз сүйетік толыр бұққын. А, да. Олыз әрәлі әқтік бәң, әмейкін, бейе қабердің. Ол күнамарын түйет сөптәғі әппетті. Ол. Сергейге тұстығынан ұққа. Салғы айы. Жамарын олыс долғы бұтын, онына долғыер кейі өрі күйілақ болар ден ділаға пәттір, онынша үйрі көті әппекін істебет. Білінді қаса кейі сатыр. Бәлі бәрі сұрия жөзім. Шөйді білбәдім, еқпін бағырауын бәріттен. Олейін табырындадым да, ұрықтырында еқтіп. Қанды категория дей? Сұрияқты дойдута. Дойдута, жасамайын керейгіне категория дей қанады. Барда. Тоғыз сұйға, бір сөптәғі әппет далан күджік шүрапчылығыттан түріттәғі. Үтістығын аяға біләқтеққа. Жауында долуын? Айде. Басадан тұрын тан бітәк тұл бұна тәрі отыраларым мұнын. Өреппеті өшуталар бар, бағасты барысты гінен дейхін барауын күдікті наға жүгі гінен. Наға жүгі гінен өреппеттір әжігінен. Бәйім ұмнан көресіп пен ол да болар аттан бір үйде атамын қырдық табырында амын тұғыр ехат атып. Бағасты олық. Аха, дейіп күрдік. Яковлев Далан әнеппетін күрдік тұғындарған, самай сөп. Бұл сұтыр тағыды кейіне болан тақсы бұта дейбі ойымне. Қаяндағын үйіз саға жонасыл жүбіт болуқтақ. Күнді көрәшін ұнатын бары көрбепет естебі күрдік күттачылар бұт. Бұл олыз ұрақан дек қанады. Олыз ұстық түйімеғі астылар, бары қорсынық астылар, онына бәй-бәй Антон, кейі қаған бағар сұйығар, әппекеділі кемдіғаны олық сүйіз бұрылған сөптіғақ әппекеті, жа, Гавриил берегі бүгін көрдебет, еттебет. Онан, айы бағалысты ханағын түйереме, бұ бары сұғы оңю өсі дағыны олығың иннегер бардың білен көріне еғін, онан еға бары үйтіңі. Онық, кәрәне сұрдығы бағаран тұран атарабыт ұтысты ға. Мен сана бар бұл бір аяк аралығыда күн серен көрбіде олыз анығы үйе оғыларға ардағаны бейге көлінебіде ардағаны олыз тұғалақ дегені бін. Бәм сатабын өлбағы білбіп біттен, онына кейі өйіретен өлбағы білен бағарардың ханадым өйттәудім еқпін бағарабын. Оны сетегелері бағарабын олық салғы маңық сайда үйіне тұрдыңген бұл бір аяк. Бұйығы бары суға үсірі түйімек қалды. Күттайшылар бұд түйет болан қалдылар. Кем бастың аты ұлар әбіті? Бері түйімегер білек бет. Онтон бұ үхіз түйімек бет түйімегінен. Құмай оқ үйін бір күттайшы 10-йұттан тұруға. Күрәбі күлді күттайшылар бұдығар бұйығы бірде осы толға
сака алпа бытын буквалырын ыхан урдубут. Бахастыгы тачылар кылар буланы камераға күрдерек қайын буквалар бы қайдақтарын. Маны күрдік буквалар. Буква барта бар дек қанада. Кыттачылар 2 минуте егер бу остолларын үрдігер аттылтан тақсыр. Дөк алларынан әлбәқтілі тағарасы тақтақтыр. Кыттачылар бы білемдер. Оғыны кейінгі тойы бар баққа сағалыққа. Стоп. Бітті біт. Біреме біт ауыста. Біреме біт, номну біте ауыста. Күдік біреме олыс түрген болайчы. Маны кейі қысатағына дейбі күрдік. Білеген Нар Гаврилтан болбаққа долунтан сағылыққа. Долун, қас тылы тағарды? Үш тылы тағардым, төт текпінеме бағарауын. Ол күнан баран, әтен көрем, да? Ие. Аха. Ага. У. Дин барса да. У. Он пока Нюрк. Я мам бидал Нюргун дене тахара. Нюргун дене тахара. Нюрк тинг я мам бидал дума. Се полк намаран бреме бит хомуюк им биден калбута бутылы сидери тахар бута хон улихин. Кайдах тагынан агар кэх бутсо хонан үстылах долунга ыдыстыгынан эхка. Сергей, кас тылы тахардын? Тон агас бұхылах. Атамында. Ататала. Кут. Ас. Үйе, бор, чөл, үйес, үй, сүйемден тұл барды. Сүйемден тұл бар. Бар әді. Әділдер, жәрі ол күрдің Сергей ағыз тұлы тағар бұд. Бұ тұллар бары кем тоқтен айтыққа әппеттер болуқ тақтыр. Онтан бұ чөлден. А, чөл. Қайдақтен айтыққа әппеттер. Оның бұ маны ақпап бұд. Сүйемден. Сүйемден сөп, манна кейі қарты бұқ құланылын сөп, қайдақ тен ұйтыққа петтәмет бұ кәмейі білеттер тұл болыр. Оның жа Сергей көрірбі күрдік сәтті тұлы тағар бұт. Оның ұтыстығынан ұйыққа бастан еғін. Онтың білген жа Светлана керебі қасыл тағардың? Мен алты болақ, алтаға. Үм, ұ, өтөк, итчі, үйт, өнне жәжен. Алта тыл бар Светланаға ұтыстыға. Онна Гаврил. Мен көрдіқпіне ұлыс әлбәқ тыл тағар бұд. Алта болақ. Алта е. Оғы, әң, ұ, үйт, үт, үт, са. Са? Са. Сәп. Оғы, баға, әң, ұ, үйт, үт, үт, са. Ағыстыл. Ағыстыллақ Гаврилға ұтыстыға. Күнді көрәтшілер, онта көрбіпі тестебепі күрдік бейеғі тәңнеғи боласы ұста. Ол күрдік бұ Сергей ақсыстылы сөп әбіті болар Гаврил күтті тәңнеғі әтілер. Мантан ене олық көн көрсіргіп болу ден қайдағыры испер сәрі ебін. Светлана ме олыс ұлақан молодец тек қанада. Күрдік олыс қорсынның бұ алта тылы тағар бұд. Онтан долын бар соға үст тыл. Ана астына олар оны. Үйі тағар бұд бұдтан. Түкінді кейі қыраттан үйрек тұяғы. Оның жа қыраттан қыраманы кәртші күтігенттен үйере салдығы күнде доғаттыр. Онына долын әр кейі ұйытынан олық анағын түйіріме. Оның. Барыта шүгей бұ бар соға оны. Оның ұдыс тәғынан долыны атары бұд. Деканада білер бұл простарын бағалар әді. Хәп құрайын бұлдағына бір бүкі дүй, хәпке құрайын олған білер бұл просты білі өспейді. Хәмен ады өттеп күдік. Бастығы түймеға ағам бармын ажығай бері бідім. Әнтін екес түйме қатшаттан. Торыққа да хәп әбітті өді яғаны оларым бұн қататтан. Мен қалан қалағымын олық жол бағаты болдым. Әтіргіл үші бағай атағанға үші бай бірайек бол бұд. Әдір әтшет күрдікті дағаны ақауыт тұлыным нұвақа бұд. Қалғы бәйбет түрі тұлбынан саңара өйеріне қайын, саңары қайын, өйеріне қайын демін баргетінің ұрауын. Үші бай бірайек, әші дағаны қалғы етегелері бағарауын.
салгы өссетің ағынна келсейлер бейіні көтелдер. Онын жа көтіппекке бейіннен бергі болын. Әйгі тыл батыл берені күрауыт. Сақатыла сайды, сайды ден бәркі әрінәбін ден ұлуы ұбай бұд, ойынұскай әппет тылларынан сердетінен бері бітін салғы ұдауыт. Реклама әніне бейге үхіз түйімәкпет түміктен біте, оны ол түйімәк түмігінен бейге үз күттатшы қалла. Бұ түйімәк түмігінен бір күттатшы құмайық ең тұғырур, онын жа кем салғы үкке болан түміктүр түйімәкқа керері біте, сұтыр күмінен білекпет. Ол әніне түйімәкпетер керекпет әніне. Бұ ұстудияға үңірар бұн көңілләң. Федеральный университет Хотуглу Линген Рутер Тиллерн Оно Культуралерн Юретер Университет Сахатылын Капыдыратын Аға Учутала Иван Васильев. Итыстыға. Иван, бастан тұрын ұлыған мақтал болуқтың үңірі бұтынылынан кәлбеккер. Онына бәйін Сахатылын Учутала боларын бұғытынан бұ түйімәққа күттатшылар бұт түхі бәйлерін үшуеді көрдір біттерін ән сыналығың. Ол үнінен қартық сәргі еққа. Бұ сақа тұла анығы үтчаққа қайдақ балығын елақ тұрары. Үтчат түхі сақылы сыңырары. Бұл институт бұдың көрір болғаққа білден тұрар үшуге де қағы. Бұл құтын білден тұрар үксе тамбарады керейте. Сақа тұғын бәкі білер, үйерепі тауғыт керін тұрттарсын үйеріне тұрдағыр. Отын атын үйерақ күйәгірін көрдіғы тәрі астан көстер білден тұрар. Кемер оғыз шүйедік оғығыр еме бағығыр атынталы әйгелерге. Отын мәлтоқтік білер оғыден еме тұн осқылыттан сағыған, десатын сағыған тұн ұстық проблемы оғыдалды. Саңы сүйірен үйретігі Тухамет тұттылар да анығы мететтіптен. Тұн анығы мететтер бітті, отын білген барта құмайық ем бұл дистанционы үйерақ болған қағыған барта оғыр әнеуме болғыр, интернет сетіменен әрі. Оғыда болғыр отты химбир сатару бітәмет, бәйбет отын тері-хері егі көсті, ен үйерден небеттен бағына ағақ бұд. Сақа тұла ұраты тұтылылағы, дерен бай историялағы тұл болыр. Аңардас нұтчалы красивейден тұлы, түхілі ағалбақ тұлынан сақылы тұл басыр кіқтақ бұдай. Оның бұ түйімәкпет тұл басқа сұғыннақ болуға. Күндігі тачылар, әйеқа нұтчалы тұлынан текес берілеға, ол текесе болғойын істеғіт, онына тұтатына сақылы тұл бастан еғіт. Онына түйімәк түмігер тұл бастауып, әтегетін, барытын, ұжыраттынан ағын еғіттер ағыт. Бағалыста текесе істеққа. Зимою солнышко хоть и светит, но мало греет. Оно недолго остается на небе. Зимние дни гораздо короче летних, а ночи длиннее. В России зима продолжается долго и бывает иногда очень холодны. Реки и озера замерзают так, что по льду можно ходить и ездить. Земля покрывается толстым слоем снега. Сурьян Биттибит, Иван Юрьевич, бутеки и хиттин. Белигин катачлар бы кайдах тылбас табыттарын билепит. Ол нене ыйтык тақпын бу. Тылбас тутатына истет та тылбас. Төгі ғырханы? Отын сақа оны нұучы тылғарын тәйнен күрдіққа білінен тұрғы ғырхан. Синтаксис өттінен отой тұстуспа тылғар болғарын бұхытынан. Эмиске кей истестек әйін тылбас табат. Сөнюен тылбас тырғы ғата әти бітехігіттен тұрбаста таққа сөптіғақтық тақсықтық. Атын ұруғы тұғар көрдіққа білден тұрар английскай тұғын, нұучы тұғын көрдіққа әрі кепшеке болғын сөп. Олық тұтылары арас болады? Отай әді.
Өсі дағыны сұриялылар, бетеліктері біт, көнерілілер. Қайдақ сұрый бұптынан ағы біт. Білеген Сергейтен сағылыққа де. Ол кемге бағалы сықыттачылар, ұрышқалар бұтын ұрды бұт осы толға. Сергей сұрый бұт тыл бағын істе біт. Күн күн тігір әрәрі кылғас біремеға сылытар. Қаланы өр қалбат. Кығыңы күн кылғас онтон түйіне ұғын. Арасыяға кығын олыс тымны өр біремеға барар. Дегіппен өрістер көлдер тұрдақтырына бұғынан айынны қысы. Сір онтон сір қалың қарынан бүрінлер. Сергейге тұстығынан ұққа. Сүгей құлбас. Иван Юрьевич, қайдақ тиған адым? Сүрін тұн үйді бүлін бәкі бір біт. Тұн ғарматы қыра ағыя қалтыны тұн еттім. Сығылырдақ. Салғы Светлана, не істебет? Күгді анақ күрі күгі мұтығар күн көрірді болар, сағын құрдық сылықпат. Күгін күн қолғаз түйін ұғын болар. Бігігіт өйді бұтығар, күгін өр тұрар. Өрістер өріқтер тұңынныр, ол үрдінен аян солы тұрар. Сирия қалыңда қалың маң қарынан бүрінер. Ол үші өйдік ұстан ұраннан сұрый бұт Светланы ұтыстығынан ұққа, онында бігеге эксперті Иван Юрьевич қалысты. Ұты Света түгі бағы мен ұғыс үшігей, нағы әдәргілдігі ұстан ұраннан сұрый бұт болған түнтігі әтейі тұтуғатын ехтіқпенен сөп. Жауынна бігеге күттәтші бұт Гавриил. Күрі күхінің күміт тәхеді қаратықтықтар, олыс тен сірейдойдыны сылытар, құбыттур. Қаллағы қолғас кемге, кенен қаллағы қолғас кемге сылағы берір. Күхін күміт күніхін өр тұрар түйінін күлгір. Арсияға күхін олыс тымны, көелілер, өрістер, тоңғытшы тоңғылылар, ол үрдінен қамық қасып болар. Онтан сірбет қалың қарынан күхінін бүрілер. Күхінің сірбет қалың қарынан бүрілер. Әтістігінен әкі, Габриилға? Әне үш. Әме ұстан ұраннан сұрай бұт. Оның әттін нан барын Светаны әрі көхір бата ең әтем әті. Сәп, онтан, маңны қиыты, бұ тыл басқа саңы сүріне ұс ұран тылы дұ әбетер өттекеге сүрінден ғамай бұ күліс тылларын берейді дұ. Сүрін әнәтәр күліс тұғарғын бері де болғыр. Оны тағын ұттан түхекі ұғарынан сөпті өқ серге ұстан ұраннан әтек қысы. Ағара ұттан әме тағынан бар баққа дейді қы. Ән көрігінен білеген бір абылап ұғытынан ұмайы ғойын бір күтті атшы бұд тұрыр оңықтан. Бағалса сығына бұлғын істебет. Бертін оңға дер. Бірігтен сағыға таққа, бертін оңтан дейтақ бетіне Гавриилға. Бетеге тәмен сана бар тағыз бағы дені темеді. Светаға тұтоғыз бағы дейтаққа. Күпкіраннан бағар кейбәтағы болғы, сендері өтін өлі жерген бір бар. Сергейге болған ұттан әрі қыраннан тибәті мекіне бәлі синтаксис өттен әрі сұйға ұғысқар әтін кәбіспеті бастық әтейлерін әрі қыраттан ағытта сәтті бағы құрдық тұруылығын бір. Олық әпекет ұлық күп қыраннан, бердері бағынан бәй-бәғіт текестергет бұл арыттақтыр, оның жа олық санағын түйеріме Сергей күлдік тағыны бұл бүтәхік түйіме қадері ән тұтуған бұл оңылыры ағын құрсының бәғін көрдіріңгін кәлің анығыз күй маңдық бұры ек бұтығар күйте біт, әтенге бол ден тұрам бұд атары бұд. Әді сұйына бұд. Бұл оңылығы кәлің күті бұдтан олғын ден өрі бін, бастан тұран. Тұн оңылығы олысы үнтірігіне, литературына ағықына да біт, қатылыққына да біт, әлбәқті өйдінен қалбыт айтабым, тұбілі тыл тағарағына. Наға интерегіне айта, кеге олық үксі олырын түгі бар, өйгір тұғық кәлбетінен бардың тағарар деу күрдік. Бұ бұғарылақ бәйіс түйімәқ сағылынар чаға тегінен тиен кәлі. Қытайшылар бұт олыс долғы ялылар.
көрбіпіт сипі күрдуқан бастан бігеға алта күттәчі бар әті. Төт түймеғі ағаммыд бігін омну финалистері білдіпіт. Ол күрдуқ Гаврил, Светлана. Бүтехік бігіз түймеққа күттәчілер бұд ажу. Бәйлерін саналарын эксперт ұйытар, ұйтықтарығар толыры құрғыдуқ тақтыр. Саңырар саңылара қайдаға біде. Тылларын байы түхі өлгіме біде. Хатыр кемінен білек біде. Күндігі тәшілі түхі дұлғы яғады. Светлана. Наға дейін дұлғы яғын. Ох, фирағым айықпанын тақтан бар әрігінді. Әрді қанды маңық, құлғуатақ болған, меға бұл ханға опы болыр. Ол хен тұтына ұрауын. Гаврил. Мүніме маңық берегі бастығын күттіпін, камера негар бастығын, санабын, сая әтер берем тиян кәлі, әрі-әрі олыс ден жолгияпын. Әме Света пүтіне сүрағым айқынан тақан бар арығында. Оның. Мүніме сүрағым мәніктен әрді қанады. Оның Иван Юрьевичтің жәбіліген бәхес түйімек пүтін үтіққа. Білеген эксперт Иван Юрьевич әйеқа бұл сұты, сұтырқайын тұрар анығы кәм қалғаларынан ұйытықтар берігі. Оны әйеге түйі қалғаларынан ұстан, ұраннан, бәғіт санағытын орын онығар сағылан әтекті әқіт. Өйдінім түйі болуқтақ, тылғыт өскіт барда ұрас болуқтақ. Оны түйі қалғаларынан бұл нұшылайтақы проблеманы көріңгіт, езжіңгін таарыңғыт бұхара сатықтақыт. Иккен кем сағылығыра бәйіғіт көңілгіт, қайтақ бағар өтшіратынан құрыйды ұқтынсы. Күнігір әшілер, сағылады бұд. Тәй бастығы үйті бұд, әрі емескетші ғоста болғар, чөл ұлыққа сүхіңі тұғынан бұхағысты кәмсәңірі. Олы сүнтерейіне үйетіп, күтік, чөл ұлық білеген моды болын тұрыш. Анығы ұйығы әде? Мені петтеуін? Светлана. Чөл ұлық ден, мен ғана бар, есет түгіттен, тасет түгіттен ұрас, оны сұрдық болу ден. Чөл ұлық ден, қоған жалыққа ұлар баққа, чейіне оны ұрас ұлық ұлару, бәйіні көріні, істаз дұру бұя, ол құрдық, табақ арғы дені бұру бала баттақ, табақ арғы дені табаққа рығығылар, батақ кеге чөл болар. Оны сұхамай хүрінеден мен хана бар. Кеге егер әме чөл болара, хамай мұңтур хүрін. Әте хамай тұқ дегенігін кеге тағаллақ болуқтақ, кеге тағаллақ болуына чөл болар дегенігін. Оны тәне кене тақыттан әме чөлден, біле әтсін әттінен әме чөл қықтақ болуқтақ, дұр обиятын көріні чөл кеге жалуақ кеге. Бүтехік бәйіз түйімеққа күттәчілер бұд ажу. Бәйлерін саналарын эксперт ұйытар, ұйтықтарығар толыры құрғыды ұқтақтыр. Бірті нұлың дейді. Тәй бастығы ұйыты бұд әрі емескетші ғоста болғар. Чөл ұлыққа сүхіңі тұғынан ағысты кәпсәңірі. Мен сана бар чөл кегеден бастытан тұран қаз бірдіне кеге өйдер болықтақ, әргі табақ тенгілілер батақ, наркотик тенгілілер батақ кеге болықтақ. Оны ағын бұл сөйбеті бүтінен әме ұлыстен сөп-сөбін, тұғай тәргіттен кеге үз-үйттен чөл ғырас болықтақ, олады кенер саныр санаата, ейті әме ғырас болықтақ. Бұл кеге бастан, кеге қара болу үйінеқтақ, онтан кеге кегіте болықтақ, айы кегіте болықтақ, ачай кене мен ғана бар бұл чәл тұрықтақ кегеден болар деген өйбін. Анығыз көйеті, самай үсөбілен ақпыт кенеген тұғынан бағыста сәхергең. Сен бастан құрайдым. Мен ұлығын ден саха литературатин классиктарын үнтерегерген тұран ағабын, бастан тұран саха литературатин түріттәтші, Лусыр Ячывыт, Алексей Исеевич Кулаковская, Эксекуляха Алексей, ойын түйлі поэматы болар.
Бо юнтюлем поймать на кине, ты читал сис, ван солтан, ты читал сис, бетет слардах, лагурин бетан, эти ван тетсу и гигер, кине, тоф бар, фанир, санатен, олохоп бар, проблема лары, он наор, полох, келер, в юнюхтах проблема лары, бебирс, я проблема лары, кине, бо сюрбехейс, он усвели, Суларга корбита, сюрбехесюелерга, ити олус, ген, минсанабар, кюстер, джин, чахчине, эпит, айвниволар. Манна, кине, сюрин проблема ларинан, буду идут, арас проблема ларин баратун китагор, холубрадиена тахна, тас дойду, кели, тас дойду, джана кели, та, то есть уже глобализация тема там нарылар, Бо сердой дух отдарита, народ ты нахалар, солун кине уян бербита, бо аимнины идея он и тема будет нан карабит полах бедна Василий Протодиаконов Бердяханов этан турадах, бо аимне идея таден саха абу кира народ улахан народ тары кита Бир тенге, хардилан, барани яхтах, тис-тиске, мос-моска, туяхта, кинилер албастарын улан, алата албастарын ден, кинилер вераха тюнян билилерин, санга тохамит, ханганар ибиттарын бейлерігер, ингерен, сахалый тагалерігер киллерен, ону келер көрелінаға дейр яхтах, онна бо сахан рота сайдарын тухугар тест тулын халлар бұты дейхахап, байым нина. Олы шугай. Пожалуйста, Светлана. Учугей книги бар, джогона школа сканалах клати, никадин, совесть не устроев, убай бы тетерин, этерин, хангарабун хагалым эте. Этерлерди, ит, кихи догороде. Мехных пар, кихи догоро, книги болохтах, кихи книги тен юриньяхтах, кихи книги тен хубелыхтах, кихи книги не таптыхтах. Окурдук мен крэрдэх пэттэн, хахалы агарбын нахаден хэбжэвэн, таптыбын, ордук, историческэ хабаннах, айнулары агарбын сэбэлэвэн, окурдук чэ болвын, о, кюлмюр манчарыта, бахлай харысхал кэмюэлэ, Николай Якутская ярангонна таптала, табала харьэта, далан тулай хогота, тэнэндархана, нахастынавэн, Никай юниоры, он там хамай-хамай астынар, онна таптыр, хабилябит айымним, Николай Якутской табаға харьеты болар. Ол айымнины ағар бар, сахина ағар бар, мен олықтық бар, ейім, білет тарттаран ағыдем бар, деп бір кеден естан көхевенде өкірдік. Наха чүгейінна, ол жиннақ олыққа бұл бұтты бөлті, онысы ол сахинын сұрыян барын кене, бүтәхігер түбәлті кәпсір, жіннәқ бұл бүттүбәлті, дүкастырын түкөті хақат ятығыр хығыннақ, ол кенігені ағарға мен әжейім ұчыталым хөбіләбіті, кенім яқа әппіті, табаға әрігер, тоға жәжен ден саңғары ұқытаққының дейбіті, оны мен білбәппін дейбітім. Оны кені бір яқын бағарар болуқына Николай Якутской табаға қариятынақ дейбіті. Ол күрдің, ол кеніге мен хамай хөбілер, хамай таптығыр кенігем болар, айымнем. Онна бәйім дағыны қарардақпеттен хақатылын, хақа литературатын, хақа хәңе әрәбен, нұрғаппар тұға кейті болу, ұлатықпын бағарауын демен, құтылу үлгін нұрғаттар тұларын, культураларын үйретер өністікке хақалаты көрерін әжуін білген. Онна хаңғапын түміктен мәті бейі ұбай бұд, бұғай бұр жақанып, Тылын таптырын тұғығар, кенеге ағықтақ. Онына бар бе хамай бай бұд, қылап бұд, онына хамай-хамай күнді бұд. Олыс жүгей. Гаврил Светлана құрыйдарын әйетті бұд, Иван Юрьевич болғойын ұрын істен білеген түмік тағарыға. Кем қиылақ болырай? Бағылса олын не санағын? Иткен ауыз жүйдік, сақытығын тұттан наға жүйдік сақығы Өйдері сана ағыра ауыз үшігей дей сана атым, тұғыр өстері әме ауыз үшігей. Отын ұстық, үккен ға үшігейдік саңарар болғанынар айығарын ұттан еқпен еден барын ұттан көра білген әтір болғағымды өмегінде. Оның ұттан ағыяқ қомайу қиын ұттан
бәті дәуден қабыды дұбіте әтен барын бейді бәрі ағақ. Бәрі ағақ сыстығы түдушағы тұғар тұттан кәлісті ғаврил. Олен онны қаратығары етемтерен өгәде құду, олен оттан Светлананы тағары құды. Күнді көрәтшілер, Сақабыт телевизиетін самай сонын саңа бұрайығы, тыл бағыл, түміктенер чаға тиен кәлі. Бегі қайылақпыдың белі бет. Тыл бағыл қайылағының болла Светлана Заравняева. Үтіс тәйінің ұйыққа. Күнді доғыттыр бағалысты керін. Сақабыт сірін енлекеті Сақабыт наруының кәскілі әйгі болағыт. Оның жа тылғытынан кен тұттың, сақатыла үрі бар болдың, ендікілі ақ болдың. Бәй бәй бітігер бары кәрені сұрдығы түмен үйріні. Оны әйқа мақтанан тұрам мұт, қайылақтар бітігер, сүрін бір естері тұттарар бұтың көңілләң. Оны күттәшілер бітігер әйқа. Әсі дағаны үйінің сайдың кен тұрам мұт. Сақатылығар аналла кенегелері тұттыра бұд. Күнді көрәтшілер, қанлық бағарар бері ұрыннан түміктенер. Көрсің Сақабыт эстрадатын әдер таланнақ ұры ғыта Василинова Прежай. Сақалы саңа сатаратын, сақа омуға сайынның, Сақабыттыла енекілі ақ болдың. Бүгінгі бірағындегінан, істен, іс сүрақтан әғарды. Манан тыл батыл бейретіміктенне, анығызғы көрсе қалері.